Mira, aquí este es el mototaxi de aquí del Perú. Si quieres una carrerita, bueno, avísame y yo les digo a ellos para que te hagan una carrera. Una carrera en taxi. Estos son los taxis de aquí del Perú. Y está viendo, ¿eh? Barato, barato, puro sol, puro sol. Mira cómo son los taxis aquí, Aproveche que aquí los taxis son baratos. Bueno, para más información les sigo comunicando desde aquí de Perú.